Хресченсем ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ, техника юсавлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, вӑрлӑх удобрени туянаҫҫӗ. Ҫурхи ӗҫсене вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ ирттересси пирки паян Ҫӗрпӳ районӗнче калаҫрӗҫ. Кунта республикӑри ял хуҫалӑх предприятисен ертӳҫисемпе районсен пуҫлӑхӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. «Авангард» пӗрлешӳ Ҫӗрпӳ беконӗ филиалӗ ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Малтан кунта выльӑх ӗрчетсе ӳстерессипе ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан, темиҫе ҫул каялла выльӑх апатне те хӑйсем туса илме пуҫланӑ. Техникӑна ҫуракине хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех. Механизаторсем вӗсене тӗрӗс хӗл каҫарнӑ. Ҫӗр лаптӑкӗ ӳссе пынӑран техника паркне ҫуллен пуянлатаҫҫӗ. Ҫакӑ тухӑҫа ӳстерме те май парать. Пахалӑхлӑ тыр-пул туса илес тесен ҫут ҫанталӑка ҫеҫ шанмалла мар. Элитлӑ вӑрлӑх акмалла, технологие ҫирӗп пӑхӑнмалла. Республикӑри кал-кал аталанса пыракан предприятисем ҫакна хӑйсен тӗслӗхӗпе пӗрре мар ҫирӗплетнӗ. 150 гектар кӗрхи акса хӑварнӑ кӗрхи культура тулӑ ӗнтӗ. И и ҫавӑн пекех акасшӑн эпир тепӗр где-то тырӑсем где-то 300-350 гектар ҫинче. Ҫурхи тырӑсем та. И многолетка, однолетка тепӗр так пулать пирӗн. Пирӗн Ҫӗрсем пысӑках мар, 850 гектар ҫинче ӗҫлесе пурӑнатпӑр эпир. Мӗнле йывӑрлӑхсем сире? Ну, йывӑрлӑхсем паянхи кун ҫаплах пит йывӑрах мар. Йывӑрах мар, мӗншӗн тесен пирӗн хуҫалӑхра тата сӗтпе ӗҫлетпӗр эпир, сӗтпе ӗҫлетпӗр. Паянхи кунтан те сӗтпе ӗҫлесе укҫа-тенкӗ пирӗн практически ҫитсе, хамӑра валли ҫитсе пырать. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ытти хуҫалӑхсен пуҫлӑхӗсене те пуҫаруллӑрах пулма чӗнсе каларӗ. Ҫуракине тухмалли техника туллин ӗҫлемелле терӗ. Республика хатӗрленсе ҫитнӗ тесен юрать. Вӑрлӑхӗсене 104% яхӑн тоже хатӗрлесе ҫитернӗ. Удобренисем те хатӗрлесе пыраҫ. Паянхи кун 48% яхӑн хатӗрленӗ удобренине. Ҫавӑн пекех горюче смазочный материалсем те пӗр ӗнтӗ. Дистопливо, бензинсем те 50% ытла илсе хатӗрлесе хунӑ. Пӗр-ик эрне хушшинче эпир, эп шутланӑ тӑрӑх, пӗр-ик эрнерен ӑшӑтса ярсан эпир ҫуракине тухма пултаратпӑр. Паянхи кун удобрени сапма тухнӑ, пин гектара яхӑн удобренисем сапнӑ. 45% хирсенче паянхи кун юр ҫук уже пирӗн. Хресченсен умӗнчи тепӗр пысӑк тӗллев – усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси. Ял хуҫалӑх министрӗ ку енӗпе пӗлтӗр ӗҫлесе ҫитерменнине каларӗ. Кӑҫалхи тӗллев – акакан лаптӑка ӳстересси. Патшалӑх пулӑшӑвӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Вӑл кӑҫал та малтанхи шайрах. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас текенсем валли кӑҫал хыснаран 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.